Tere! Selles videos tahaksin rääkida selfist, mis on seotud erinevate kohtadega. Nii-öelda siis armsaks või kalliks saanud kohtadega. On see siis elukoht või mingisugune ajutine koht, kus sa elad, mis sulle meeldib, mis on nii-öelda siis hingelähedane. Täpselt samamoodi see self, sarnane self, nad põimuvad ka läbi omavahel mingil moel, on erinevate inimestega seotud, kellega sa puutud kokku, kellega sa elad. Et see töötab siis nagu niimoodi, et lahkudes siis sellest kohast või lahkudes mingi inimese juurest, tunned nagu sihukest emotsionaalselt sihukest justkui tunnet, et on nagu raske, et jätad nagu millegiga hüvasti, et midagi justkui nagu võib-olla isegi võetakse nagu ära, et sihuke nagu mingi nagu hirm on ära minna, et äkki see ei juhtu enam uuesti või seda ei juhtu enam uuesti või et ma isegi vahest ei olegi nagu võimalik seda seletada täpsemalt, mis see nagu on või mis sellega seotud on. Aga see on selline nagu emotsionaalne tunne, mis tekitab nagu raskust. Ja see on ka nagu tegelikult seotud siis ego nii-öelda eraldatusega, kus kohas sa oled nagu siis põhimõtteliselt ikkagi justkui koged ennast kui lahus olevat teistest inimestest, kui tekib nagu mingisugune vahemaa ja kui sa nagu lähed mingisugusest kohast ära, et on nagu loodud siis justkui jällegi ego ja nii-öelda nende alaprogrammide poolt, selfide poolt selline energeetiline seos nende kohtadega ja inimestega. Ja siis see justkui tõlgib sulle ennast niimoodi, et sa lähed ära kuskilt või kellegi juurest, mida võib-olla tegema ei peaks või kas peaks ja tekib niisugune imelik, huvitav tunne, et ma olen ise nagu läbi elu enda juures kogenud seda, eriti lapsepõlvest tugevalt, nagu kui sa külastad mingisuguseid sugulasi või lahkud kodust kuskil, ma ei tea, sõidad välja esimest korda mingisesse kohta, siis on niisugune tunne, et nagu mure ja kuidagi mingi hirm seal taga ja rahutus. Et ja läbi elu nagu olen seda kogenud kuni siin siis selle ajani, kus ma ikkagi jällegi teadlikult hakkasin rohkem endaga tööd tegema, et siis läbi näha sellest selfist, et see on jällegi loodud ju eraldatuses ja kus on see ego vajadus klammerduda kohtade külge, mis tekitab turvatunde nii-öelda egole siis ja et see liikumine on nagu midagi, mis selle turvatunde ära võtab, sealt ära minemine või lahkuminek mingisugustest inimestest. Et see on olnud nagu tugev minu elus, aga ma olen saanud ka nagu palju liikuda ringi ja ma olen saanud hakata nagu vaatama seda, et alati, kui ma kuskile minema olen hakanud, siis see nagu on üles tulnud varasemalt. Ja siis ma nagu näen seda lihtsalt kui programmi, mille ma olen loonud ja nagu see on põhimõtteliselt minu enda nagu tekitatud siis nii-öelda mingisugused uskumused ja hirmud seotud olukorraga siis. Ja millest ma lihtsalt hakkasin vaikselt vabanema, nii kui ma nägin, et see tuleb üles, see rahutus või selline nagu raske tunne, siis ma lihtsalt vaatan seda, teadvustan omale ennekõike, kes ma olen,
keskendun enda südamepiirkonda ja siis mõtestan selle enda jaoks lahti, et millisel kujul ma täna näen nagu seda üldse elu ja kõike, mis mind ümbritseb, et see koht ei ole ju tegelikult, et see ei kao kuskile, kui ma lähen selle koha juurest minema, et ma olen ikkagi rohkem kui ainult see üks koht või rohkem kui selle seos selle ainukese või selle ühe inimesega või nende inimestega, et ma saan nagu liikuda vabalt edasi ja ma ei pea kogema ja tundma seda tunnet, sest see tegelikult ikkagi vaadeldes seda lähedalt, see ikkagi piirab ja värvib minu nagu taju ja minu elu kogemust. Ja siis, kui ma hakkan nagu seda vaikselt lahkama ja mõtestama seda enda jaoks lahti, et see ühendus ei katke tegelikult inimesega ja see koht jääb ikkagi alles ja ma saan alati tagasi tulla see kohta, kui see on vajalik ja nii ma olen tasapisi nagu lahti lõiganud ennast sellest selfist, mis on seotud siis kohtade ja inimestega ja selline lühike jutt siis sellest selfist.